Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika an-nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika an-nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika an-nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Na'udzu biridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Di pagi yang mulia ini, di pagi Jumat ya, kita sudah melalui 10 pertama Ramadan, sekarang masuk 10 kedua. Subhanallah, tidak terasa ya, Ramadan sudah berjalan hampir separuh. Mudah-mudahan Allah menilai Ramadan kita ini. Tujuan Ramadan secara basicnya seperti yang dikatakan dalam ayat Quran, selalu disampaikan dalam khutbah Jumat ya. Bila bicara tentang Ramadan, patutnya setiap orang kena tahu ayat itu. Ya alladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tujuan asas siam yang dikatakan dalam bahasa Melayu puasa ya. Tapi sepatutnya kita tak perlu katakan puasa, siam saja. Karena rukun Islam ada 5 ya. Syahadat kita pakai, salat dipakai, haji dipakai, zakat dipakai. Tiba di siam puasa tiap. Kenapa 4 rukun Islam dipakai? Yang satu lagi puasa. Kita kekalkan saja istilah Al-Quran siam. Kita kena belajar lah ya. Jangan tak puasa. Karena siam tu lain maknanya, puasa lain maknanya. Baik, macam solat ya. Solat tidak sama dengan sembahyang. Tidak sama dengan sembahyang. Nanti satu hari kita boleh bincang ya tentang istilah-istilah ini. Yang jelasnya dalam Quran ayat 183 ya. Tujuan asas puasa la'allakum tattaqun, agar manusia bertakwa. Takwa kita kekalkan. Kalau tengok makna takwa tu ada makna takut, ada makna menjaga, memelihara. Takwa, bila orang tu takwa dia pada waqayaqi wiqayah. Kalau orang bertakwa dia kena jaga. Ada mau dijaga. Ada mau dijaga. Mulut kena jaga waktu puasa, waktu siamnya, mata juga, telinga. Jumaat lepas isi khutbah Jumat tentang menjaga anggota badan. Jaga anggota badan. Itu dikatakan wiqayah, artinya menjaga. Yang jelasnya tujuan asas ibadah siam ataupun puasa la'allakum tattaqun. Ingat tuh. Apa maknanya? Kita kena berubah. Berniat nak berubah. Berniat nak berubah sesudah Ramadan. Kalau masuk Ramadan tak ada berniat nak berubah, tak betul dia. La'allakum tattaqun tu kena berubah. Dulu tak baca Quran, sekarang kena baca Quran.
lepas Ramadan kena baca Quran. Dulu tak ke masjid subuh, sekarang dia ke masjid. Lepas Ramadan kena ke masjid juga. Orang yang ke masjid dalam bulan Ramadan, lepas Ramadan tidak ke masjid lagi, berarti Ramadannya bermasalah. Bermasalah. Bulan Ramadan ke masjid. Sepatutnya bulan Ramadan ini 5 waktu di masjid. Sepatutnya. Bukan maghrib di rumah, kemudian tarawih dan isya nanti di masjid. Tidak betul. Tak betul. Yang betul 5 waktu solat fardu berjamaah di masjid, jangan terlambat. Itulah alakum tattaqun tu. Yang betul solat sunat qabliyah ba'diyah kena buat. Yang betul solat duha jangan tercicir. Yang betul solat tahajud nanti lepas tarawih dan isya dan tarawih di masjid, kita lanjutkan lagi solat tahajud di rumah. Itu yang betul. Quran jangan tak pegang. Kalau puasa tak pegang Quran, tak betul puasanya. Karena dalam ayat puasa ini ada syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Ada bicara tentang Quran. Dia melakukan ibadah puasa, tapi Quran tak mau pegang. Masalah. Sepatutnya sebelum Ramadan kita dah berniat. Sebelum masuk bulan suci Ramadan berniat nak khatam Quran berapa? Mau 1 khatam, mau 2 khatam, mau 3 khatam. Kalau tak baca Quran juga, nanti di 10 terakhir Ramadan yang kita ingin mencari Lailatul Qadar, susah dapat tuh. Orang yang tak pegang Quran susah nak dapat Lailatul Qadar. Susah nak dapat. Susah nak berjaya. Orang yang jauh dari Quran susah nak berjaya. Karena ini hudal lil muttaqin. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudan, kitab panduan. Kitab panduan tak nak pegang, tak nak baca, nanti dia akan dipandu oleh musuh. Musuh akan mengambil alih orang yang jauh dari Al-Quran. Kadang dikasihnya Samsung, dikasihnya Oppo, inilah pegang katanya. Ramadan pun masih lagi. La ilaha illallah. Kadang pergi ke masjid, pegang Samsung. Bulan Ramadan. La ilaha illallah. Itulah yang betul kita perlukan, kita lihat la'allakum tattaqun, agar kamu menjadi insan yang bertakwa. Serupa dengan di awal Baqarah, hudal lil muttaqin. Tujuan siam agar menjadi insan yang bertakwa. Artinya apa? Ikutlah aturan Allah. Ke masjid peganglah Quran. Masuk masjid membawa hati Al-Quran. Dalam hatinya Al-Quran. Balik rumah dalam hatinya Al-Quran. Patutnya begitu dalam bulan Ramadan. Kalau belum lagi, barulah niat, banyaklah istighfar ya Allah. Sudah hari ini hari Jumat ya. Hari Ahad sudah 15 Ramadan. Ini hari ini 13, sudah 13 Ramadan ya Allah. Saya belum pegang Quran lagi. Subhanallah. Sebelum Ramadan saat itu ada budak antar mesej. Bekas penuntut di Universiti. Ustaz katanya, saya bulan Ramadan berniat nak khatam Quran. Bagus budak tu. Saya bulan Ramadan ini nak berniat khatam Quran, mau dihadiahkan pahalanya kepada ayah dan ibu yang masih hidup. Itu pertanyaannya. Dapatkah mereka pahalanya? Saya berniat nak khatam Quran dalam bulan Ramadan ini, pahalanya mau dihebahkan kepada ayah dan ibu yang masih hidup. Pertanyaan itu masalah sebenarnya. Masalah. Patutnya ayah dan ibu membina rumah tangga sejak dari awal perkawinan. Patutnya si ayah menjadi suami yang saleh. Tujuannya macam itu, nak menjaga agama. Si istri berniat menjadi istri yang salehah, ingin melahirkan anak yang saleh. Patutnya mendirikan rumah tangga ini
niatnya ingin menjadikan anak yang soleh-solehah. Bila sudah terjadi itu, dapat anak yang soleh, anak yang solehah, semua amal ibadat si anak soleh-soleh ini dapat kepada ayahnya. Tidak payah, ya Allah berilah kepala ini kepada ayah dan ibuku, tidak payah, otomatis. Waktu hidup dan sudah meninggal juga, itu patutnya. Nah, ini mukadimah saja nih ya. Kita nak bersama kertas yang sudah diedarkan. Ini salah satu langkah sebetulnya dalam bulan Ramadan ini. Bulan Ramadan bulan taubat. Tadi mukadimah saja tuh. Kalau tak cukup ada lagi ya. InsyaAllah. Ini cerita tujuan ibadah siam ataupun saum, yang orang Melayu cakap puasa, tapi kita dah sepakat mengatakan siam. Kutiba alaikumus siam dalam ayat tu. Diwajibkan ke atas kamu ibadah siam. Tujuannya di antara selain daripada al-akum tattaqun tadi, selain daripada untuk menjadi insan yang bertakwa, tujuannya antara lain mengurus kalbu, mengurus hati, mengurus nafsu, mengurus body. Tujuan ibadah siam ada 3. Mengurus hati, kalb, mengurus nafsu, mengurus body. Body kita ini tidak perlu makan banyak. Yang kita makan selalunya melebihi had sebenarnya. Maka kita diwajibkan melaksanakan ibadah siam selama sebulan, sekali dalam setahun sebulan ya, untuk mengurangkan makan dan melarang kita makan dan minum di siang hari. Tapi bukan maknanya kalau siam yang betul, bukan maknanya malam boleh makan boleh minum, lalu dia memakan seperti yang dimakannya sebelum masuk Ramadan, sama kadarnya. Itu tidak betul. Yang betul karena mengurangkan budget bulan Ramadan. Sebenarnya ya, kalau orang itu puasa, saum, betul-betul saum, tidak payah ke gerai Ramadan sebenarnya. Nah, kalau ada dalam hatinya bulan Ramadan bulan makan sedap, bulan makan sesuka hatinya, sudah salah. Berarti nanti orang itu hanya menukar time makan saja. Nah, patutnya ulama mengesyorkan sebelum Ramadan kita kena timbang berat badan. Nah, sebetulnya sebelum masuk Ramadan kena timbang berat badan. Berapa target nak kurang berat badan? Itulah contohnya ya. Satu, mengurus body. Yang kedua, mengurus kalbu, hati. Hati kita ini di bulan Ramadan diformat untuk mencintai masjid sebenarnya. Hati orang beriman di bulan Ramadan dijadikan untuk mencintai Al-Quran, kalamullah. Patutnya macam itu. Mencintai as-salah, mencintai zikir, mencintai sedekah, mencintai ketaatan. Sepatutnya macam itu. Hati ini, hati yang betul, hati yang bulan Ramadan ketaatannya meningkat. Karena di antara tujuan Ramadan itu mengurus hati. Mengurus hati ini kata ulama ada 5 kaedahnya. Ada 5 kaedah mengurus hati. Selain daripada menjaga makan dan minum, karena baca Quran. Tilawatul Quran bitadabbur, membaca Quran mesti dihayati. Walaupun 1 halaman. Kalau kita baca Quran 1 halaman dihayati, lebih bagus daripada baca 30 juz 1 khatam tapi tidak dihayati. Tadi surah As-Sajdah 30 ayat. Ambil halaman pertama saja, pelajari, faham, amalkan. Itu lebih bagus daripada baca 30 juz tapi lidah saja yang baca, hati tak ikut. Nah, menguasai hati, membaiki hati, pertama tadi kurang makan minum. Yang kedua karena baca Quran dengan penghayatan, tadabbur namanya ya. Yang ketiga karena qiyamul lail, salat tahajud.
Itu bukan Ramadan saja, 12 bulan. Yang keempat, karena menangisi dosa. Mungkin sejam sebelum azan subuh atau setengah jam. Orang saleh zaman dulu tidak mungkin tidur sejam atau setengah jam sebelum subuh. Mereka menangis, beristighfar. Banyak ayatnya. Dalam bahasa Arabnya tadarru'. Menangis, mencurahkan masalahnya kepada Allah. Apa masalah? Hadapkan kepada Allah, tolong selesai masalahku ini Allah. Yang kelima, mendekati orang yang saleh. Mencari orang yang saleh, mendekati orang yang saleh. Kalau tak ada, paling kurang membaca karya orang yang saleh atau membaca kisah orang saleh. Ini kisah orang saleh di sini. Ini kisah orang saleh. Kisah seorang ulama zaman dulu namanya Fudail bin Iyad yang hidup di abad kedua Hijrah. Fudail bin ini termasuk guru Imam Syafi'i ini. Termasuk salah seorang guru Imam Syafi'i, sezaman dengan Imam Syafi'i. Tengok macam mana orang duduk dengan orang yang saleh. Ataupun macam mana orang saleh duduk dengan jemaah. Berjumpalah Fudail bin Iyad. Kita masuk kepada tajuk ya, ibadah Ramadan penghapus dosa terdahulu melalui kisah orang saleh. Sebenarnya nota ini dari Masjid Yayasan ya, pasal printer baulah. Jadi di fotokopi saja yang lama tuh. Printer sudah 2 hari tidak berfungsi. Baik. Fudail bin Iyad berjumpa dengan seseorang yang usianya sudah 60 tahun. Jadi dia tanyalah, Haji, berapa usia Tuan Haji? Katanya sudah 60. Macam mana ya orang saleh itu mengambil hati dan perhatian jemaah? Kalau usia sudah 60 katanya, berarti pintu kubur sudah dekat. Berarti peruntukan untuk hidup tidak lama lagi. Siap-siaplah menghadap Allah. Ini nasihat ulama. Lalu jemaah yang ditanya tadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti dia faham soalan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya apa? Dia takut, dia cemas, dia risau. Bahwa umurnya sudah 60, tinggal sedikit lagi, mungkin setahun 2 lagi dia akan meninggal. Lalu dia risau, dia tak siap. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Demikianlah keluar ungkapan dari mulutnya. Rasa kebimbangan menghadap Allah. Rasa kebimbangan nak meninggal. Karena dia tak ingat nak mati. Itu maka dijinaki oleh ulama tadi Fudail bin Iyad. Sesudah itu ditanya lagi oleh Fudail, Tuan, bagus pulang. Tuan sebut innalillah. Tapi tahukah apa arti innalillah itu? Kalau istilahnya dalam agama innalillah ini istirja namanya ya. Namanya istirja. Apa itu istirja? Bila kita menyebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Namanya istirja. Orang kita tahu guna tapi tak tahu nama. Tadi kita bersalawat, itu namanya salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, itu salawat namanya. Sebab saja selesai salat, habis salat ya, assalamualaikum, astaghfirullahalazim. Itu istighfar namanya. Kalau azan berkumandang, asyhadu an la ilaha illallah, itu syahadah namanya. Allahu akbar, itu takbir namanya. Kalau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un namanya istirja. Namanya istirja. Jadi bila orang tadi beristirja, didengar oleh Fudail, Tuan, tahu Tuan makna istirja itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ini pertanyaan kedua ya. Pertanyaan pertama, berapa usia? Pertanyaan kedua, apa maksud istirja? Rata-rata orang kita tidak tahu barangkali. Mungkin 95% orang datang ke masjid, pertama tidak tahu dia istirja,
Kedua, tidak tahu dia apa itu istirja. Istirja menyebut innalillah waktu kita ditimpa musibah. Musibah itu ada dua. Musibah kebendaan berkenaan dengan body, dengan harta benda dan ahli keluarga. Musibah agama. Dalam hadis dikatakan wala taj'al musibatana fi dinina. Bila orang itu tak datang ke masjid waktu azan berkumandang, itu musibah. Bila dia datang tapi terlambat, musibah. Bila berlalu satu hari Quran tak pegang, musibah. Itu musibah. Musibah. Bila duduk di masjid tak selesa, gelisah, musibah. Patutnya duduk di masjid, kata ulama, orang beriman duduk di masjid seperti ikan dalam air. Itulah alamnya, itulah dunianya. Jadi bila ditanya oleh ulama ini apa itu maksud innalillah, orang yang ditanya dia sebenarnya tahu sebenarnya, tapi macam kata orang macam si bisu bermimpi katanya. Si bisu bermimpi, dia nak cerita macam mana ya katanya. Tak pandai. Begitu juga warga emas yang sudah umur 60 tahun ini bila ditanya tentang istirja itu apa? Terdiam dia. Lalu diterangkan oleh Fudail di sini. Tengok di sini kolom 1 itu kolom 1 peringkat 3 ya. Fudail seterusnya menanyanya, tahukah Anda maksud ungkapan Anda innalillahi wa inna ilaihi raji'un? Lalu diterangkan oleh Fudail, maksud secara literalnya orang ini milik Allah dan satu saat kita akan kembali kepada Allah. Innalillahi ini artinya kita ini milik Allah, Pak. Hidup mati kita milik Allah, body kita milik Allah, kalbu kita milik Allah, jantung, buah pinggang, semua Allah punya. Kesehatan Allah yang menganugerahkan. Siang, malam, bumi, langit, oksigen, hujan milik Allah. Suami milik Allah, istri milik Allah, anak cucu milik Allah. Mungkin diambilnya suami dulu, mungkin diambilnya istri dulu, mungkin diambilnya cucu dulu, karena milik dia. Inna lillah, kita ini milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, satu saat kita akan kembali kepada pemilik, akan diambilnya. Bila tak tahu, yang penting siap saja, yang penting pasti. Itu maksud literal. Inna lillah, kita ini milik Allah, satu saat kita akan diambil oleh pemilik. Kalau kita milik Allah, rumah pun milik Allah, kereta pun milik Allah. Amanah. Allah amanahkan kita mempunyai kereta, bawalah ke rumah Allah. Kalau tidak nanti bila kembali kepada Allah ditanyanya, ada kereta di rumah? Ada. Berapa? 10, 20. Ada parking di masjid 1? Ada. Selamat. Tapi 10, 20 kereta di rumah tapi tidak ada parking di masjid. Nanti masalah di sana. Kita ini milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Kemudian Allah akan tanya, mula-mula ditanya berapa umur? 60 contohnya, 60. Ditanya sepanjang 60 tahun itu apa yang dibuat? Kalau insan yang bermasalah, pertanyaannya detail terperinci. Kalau insan yang saleh, pertanyaan formality saja. Pertanyaan itu ada 2 ya. Ada dalam suratul Insyiqaq. Dalam suratul Insyiqaq ada hisaban yasira, ada hisaban asira. Surah Insyiqaq halaman 589. Orang yang taat pertanyaannya ringan. Subhanallah. Dalam hadis dikatakan orang yang taat kepada Allah, proses hisab dari kemudian itu macam 1 kali solat fardu di dunia saja. Katalah kita sembahyang subuh berapa menit?
Berapa menit sembahyang subuh? Ya sembahyang subuh lah, atau jangan tak subuh. Subuh tadi panjang ayatnya ya. Sembahyang zuhur berapa menit? Berapa menit? 5 menit. Okey, sadang tu ya. Sederhana. Okey, dikatakan dalam hadis, proses hisab bagi orang yang taat di hari kemudian tu macam 1 kali solat fardu saja. Kemudian selesai dia masuk jannah. Orang yang ingat mati, Allahu Akbar, azan berkumandang, datang dia, ya Allah datang. Karena akan ditanya nanti. Setiap kali azan berkumandang akan ditanya. Di mana dan apa buat? Oh, saya setiap kali azan saya melangkah ke rumahmu ya Allah. Saya mendengar panggilanmu, saya memenuhi panggilanmu. Setiap kepergian ke masjid menghanyutkan dosa. Setiap kali duduk di masjid menghanyutkan dosa. Tidak ada lagi yang mau ditanya nanti di sana. Tengok rekod, oke, terus dibawa ke jannah. Orang yang bermasalah dikatakan sampai puluh ribu tahun di sana. Ditanya semuanya. Ditanya di mana waktu sholat. Kalau yang di pejabat, di pejabat. Kalau di jalan, di jalan. Kalau yang berjoging, berjoging. Sudah azan maghrib masih berjoging lagi contohnya. Ditanya nanti, kenapa berjoging? Tidak dengar azan kah? Tidak, contohnya tidak dengar ya. Dengar pulang katanya, telinga saya dengar, tapi hati tak dengar. Subhanallah. Ini maksudnya ya. Maksud inna lillah, kita akan kembali kepada Allah dan Allah akan tanya nanti apa yang kita buat sepanjang perjalanan hidup. Subhanallah. Lalu orang tadi bila mendengar keterangan ulama terkenal Fudail, orang tadi macam makin takut. Semakin takut, cemas. 60 tahun saya hidup lalai. Mungkin besok lusa saya meninggal. Akan ditanya semuanya, macam mana nanti nak jawab tu? Macam mana nak jawab? Lalu ditanya tuan guru tadi, malhal katanya. Apa lagi nak buat? Apa solusinya? Apa jalan keluarnya? Apa penyelesaiannya? Manusia yang dia tahu banyak masalah, lalu dia ingin mencari penyelesaian, itu senang sekali. Yang susah apa? Dia banyak masalah dan dia tak mau tahu. Diingatkan dia lari. Diingatkan dia marah. Itu susah tuh. Kata orang Sumatera, ada manusia ini macam kucing jatuh ke kolam katanya. Kucing jatuh ke kolam, kita kasih galah kayu supaya dia selamat, tidak lemas, tidak tenggelam. Dipikirnya mau memukulnya. Dipikir memukul, dia tidak mau. Kucing itu tidak mau dia. Tidak mau memegang galah tadi. Dipikirnya mau menzaliminya. Ramai manusia bila diingatkan lari. Jadi kata orang Sumatera, macam kucing jatuh ke kolam. Patutnya bila orang memberi peringatan, terima kasih, alhamdulillah, jazakallah khaira, barakallahu fiik. Betul lah tadi cakap itu, terima kasihlah. Subhanallah. Jadi kata jemaah yang ditanya tadi, dia bertanya lagi, apa solusinya? Ramadan ini solusi ya. Bulan Ramadan ini bulan solusi. Allah mengasih solusi untuk kita. Diberi keampunan, ditutup pintu neraka, dibuka pintu surga, syaitan iblis dibelenggu. Ini solusi sebenarnya. Bulan solusi Pak. Lalu kata Fudail, solusinya begini. Sekarang Tuhan sudah umur 60 tahun, merasa takut dan cemas kepada Allah, risau, beristighfar saja, taubat saja kepada Allah. Dosa yang 60 tahun Allah akan maafkan. Yang akan diusai, yang akan dibaiki besok lusa saja. Yang lepas jangan difikirkan. Itu intinya. Ini ayatnya di sini, ayat surah Furqan ayat 70. Ini ayatnya. Boleh kita baca ya. Mudah-mudahan tulisannya besar sedikit ya, fontnya besar. Illa man taba.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak buka Quran di halaman terakhir surah Al-Furqan, di halaman terakhir ya, halaman 366. Yang buka Quran boleh lihat halaman 366 ayat 70. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Allahumma ighfir lana warhamna. Maknanya apa? Orang itu kalau sudah banyak dosanya, rata-rata kita membuat dosa ya. Jarang orang yang bersih dan suci. Bila orang itu sudah merasa dirinya banyak berdosa, banyak membuat tak betul dengan Allah, lalu dia bertaubat, menyesali perbuatan yang lalu, menurut ayat ini dosanya akan diampun dalam lembaran amalnya. Dalam lembaran amalnya dosa tadi dipadam, kemudian ditaruh pahala banyak-banyak di situ. Gantinya lembaran hidup yang kotor, yang kamah, yang kumuh akan dibersihkan, di-delete dan ditulis di dalamnya amal kebajikan hasanat. Subhanallah. Itulah janji Allah. Jadi bila ditanya oleh jemaah tadi apa solusinya? Solusinya menyesali perbuatan yang lalu, bertaubat kepada Allah, kemudian ubahlah cara hidup untuk seterusnya. Jangan buat lagi benda-benda yang melalaikan. Itulah solusinya. Itulah bulan Ramadan, bulan penghapus dosa terdahulu. Kalau kita bertaubat dalam bulan ini, jadi sepatutnya kita kena konsultasi dengan ahli ilmu, ataupun kalau mampu ya kita tanya diri sendiri, senaraikan kesilapan-kesilapan kita dengan Allah. Pertama, jarang datang ke masjid. Itu silap tuh. Lima waktu ya. Kadang-kadang satu pun tak diaga Pak, tak didatangi Pak. Subuh orang tak sibuk, tapi tak datang. Ada ulama konsultasi dengan jemaah tentang solat ni Pak. Kenapa saya selalu terlambat solat katanya. Kata ulama tadi, kamu selalu terlambat solat karena gagal dalam pengurusan masa. Gagal dalam perusahaan masa. Orang itu kalau pengurusan masanya baik, manajemen masanya baik, dia mesti tepat masa. Time solat dia ada, time solat dia ada. Contoh solat tahajud, solat malam, qiyamul lail. Kenapa tak qiyamul lail? Karena patut tidur tak tidur lagi. Kenapa tak pergi sembahyang subuh? Patut tidur dia belum tidur. Patut tidurlah. Dia akan bangun qiyamul lail. Kalau dia tidur 6 jam contohnya ya. 6 jam dia tidur. Tidur jam 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Jam 4 dah 6 jam tidurnya. Dia tidur jam 12. Tidur 6 jam. Jam 6 baru bangun. Korban waktu salat subuh berjamaah. Korban sembahyang tahajud. Kenapa? Karena gagal memanage masa. Subhanallah. Inilah janji Allah ya. Janji Allah dalam Quran, orang yang bertaubat dosanya akan diampun, dan dalam lembaran dosa akan ditulis pahala banyak-banyak. Subhanallah. Subhanallah. Itulah tujuannya bila kita bertaubat betul-betul dalam bulan Ramadan ini, menyesali perbuatan kita, kita kena senaraikan ya. Kita akan senaraikan 10 kesilapan saya dengan Allah. 1, salat. 2, Quran. Quran tak pegang satu hari, orang itu berdosa. Kalau tak merasa berdosa, orang itu dipermainkan musuh iblis. Orang yang buat kesalahan tidak merasa salah, tak takut, orang itu karena apa? Dipermainkan oleh iblis. Iblis melihat dia itu okey.
Okey saja, tidak ada kelemahan, tidak ada kekurangan. Padahal dia tu KO ya. Padahal dia bermasalah. Baik, kita akan senaraikan 10 kesilapan dengan Allah. Contohnya apa? 1, solat fardu berjamaah. 2, Al-Quran. 3, solat sunat. 4, berdiskusi dengan keluarga, membimbing keluarga untuk mencintai Allah. Contohnya, mendengar bahan-bahan ceramah yang membuat kita tu tersentak dari kelalaian, terbangun dari ketiduran. Kita kena senaraikan, kata ulama, 10 benda yang tak baik yang selalu kita buat, contohnya. Dan dibuat solusinya 10 benda-benda yang baik, perkara yang baik yang mau ditarget. Baru nanti kita ikuti, insya-Allah orang itu akan betul perjalanannya. Begitulah ya. Jadi di belakang ini ada dikemukakan solusi istighfar yang sepatutnya kita baca banyak-banyak. Pertama ayat 25 berapa? 285 ya, suratul Baqarah, potongan ayat. Yang kedua, istighfar yang diajar Rasulullah kepada sahabat waktu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, macam mana baiknya kami beristighfar?" Inilah kita baca dalam bulan Ramadan, ini cadangan ya, cadangan untuk mengisi masa yang kosong. Mudah-mudahan membuktikan bahwa kita ini ingin taubat kepada Allah, ingin kembali kepada Allah. Adapun dia punya apa tadi, makna yang tersirat di balik yang tersurat ni kita tak sempat baca semuanya ya. Kalau kita baca semuanya ni tidak cukup setengah jam lagi ya, ada 25 poin. Dari cerita pendek itu kita dapat 25 pengajaran. Itu pun sedikit. Kalau diolah lagi mungkin boleh 50. Begitulah ilmu. Ilmu itu kalau difikirkan dia akan berkembang. Kalau difikirkan, pemikiran akan maju, akan berkembang. Kalau tidak difikirkan, apapun tak dapat ya. Okey. Subhanallah. Subhanallah. Jadi inilah dia istighfar. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dia punya fadilat ada dalam kertas ni. Fadilatnya paling kurang ada 15. Ada 15 fadilatnya. Istighfar Quran ini 15 dalam satu. Quran itu artinya yang diambil daripada Quran ya. Yang di bawah istighfar Nabawi 12 dalam satu. Artinya Nabawi itu yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kemudian di bawah sekali buah manis istighfar. Bila orang itu rajin beristighfar, dia akan memetik lebih 20 buah manisnya. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Kita baca saja istighfar 15 dalam satu 10 kali ya, karena pendek. Diniatkan untuk diri, untuk pasangan hidup, untuk ahli keluarga yang masih hidup, yang sudah meninggal, untuk sanak saudara, untuk umat Islam, untuk rakyat Kebaduli ya. Mudah-mudahan Allah mendengar istighfar jemaah kuliah subuh Masjid Belimbing ya, Negara Brunei Darussalam. Kita baca 10 kali. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Diambil dari ayat amanah rasulu ya, yang selalu dibaca dalam majlis tahlil. Ayo kita baca sama-sama amanah rasulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kalau dijadikan ayat dalam solat, sama ada solat duha, solat sunat, dijadikan aman rasul jadi ayat. Bila sampai di ghufranaka rabbana itu boleh diulang-ulang ya, diulang-ulang 3 kali, 5 kali, 7 kali, 10 kali. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ampunlah dosa kami ya Allah, kami ini banyak dosa ya Allah, kami akan kembali kepadamu. Susah nanti Allah kembali
kembali kepadamu. Susah nanti kalau kami meninggal membawa dosa, ya Allah ampunlah dosa kami. Kami berada dalam bulan Ramadan, bulan keampunan. Dibaca selepas baca Fatihah, boleh dibaca 10 kali, 20 kali. Rasulullah SAW pernah solat di malam hari, baca satu ayat satu malam. Subhanallah. Ini dia ya, ayat 285. Kemudian kita baca yang di bawah ini 3 kali ya, 3 kali. Apa ceritanya ini? Sahabat Rasulullah berjumpa Rasulullah, ya Rasulullah, ajar kami macam mana beristighfar yang baik. Kata Rasulullah, bacalah Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ternyata bila kita teliti, ada paling kurang 12 dia punya fadilat. Ayo kita baca 3 kali. Niatkan untuk diri, untuk keluarga, untuk sanak saudara yang sudah meninggal, yang masih hidup, untuk rakyat kebaduli dan untuk umat Islam seluruh dunia. Niatkan begitu ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Orang itu bila dia sudah rajin beristighfar, tandanya taubatnya sudah diterima Allah secara bertahap ya. Semakin rajin dia beristighfar. Yang di bawah ini boleh dibaca waktu sujud, boleh dibaca semasa sujud. Subhana rabbil a'la wa bihamdihi Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbil a'la wa bihamdihi Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Yang di atas tadi dibaca waktu berdiri sesudah Fatihah. Ini dibaca dalam sujud. Tidak ada hadnya. Kalau mau membaca istighfar yang khas dibaca Rasulullah boleh juga. Dulu sudah pernah dikasih ya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Istighfar yang dibaca Rasulullah dalam sujud sampai wafat, sampai meninggal. Di penghujung usia baginda 2 bulan terakhir kurang lebih memperbanyak istighfar waktu rukuk dan sujud sampai berpulang ke rahmatullah. Rupanya tidak cukup subhanallah a'la saja, tidak cukup, karena ada istighfar. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Kalau susah menghafalnya ini patutnya tidak susah ya. Kita boleh baca bacaan biasa subhanallah bihamdi Allahumma ighfirli. Subhanallah bihamdi Allahumma ighfirli. Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. Banyak lagi mau belajar ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada hamba sendiri, saya sendiri secara khusus, dan kepada kita semuanya. Bila kita baca istighfar ini diniatkan untuk semua. Ini keunikan istighfar ini, dia menyeluruh. Tengok poin yang ke-12, bersifat syumul dan menyeluruh. Boleh diniatkan untuk ibu bapa, anak isteri, sahabat andai, jemaah, bahkan untuk seluruh umat Muhammad SAW. Rugi kalau kita hanya berastaghfirullahaladzim, itu untuk diri sendiri, seorang saja. Bila istri beristighfar, suaminya tidak kebahagiaan. Bila suami beristighfar, istrinya tidak kebahagiaan. Anak-anak tak tercover, tapi ini di cover semuanya. Allah maghfir lana, ampunlah dosa kami ya Allah. Saya, istri, anak-anak, anak cucu, adik-beradik semuanya ya Allah, semua umat Islam. Allah maghfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Yang paling bagus dibaca menjelang azan maghrib, menjelang sungkai, menjelang berbuka puasa, dan sebelum berangkat ke masjid waktu subuh, ataupun di hujung malam waktu sahur. Waktu yang paling baik beristighfar. Boleh dibaca tadi dalam sujud ya. Di samping kita karena belajar juga istighfar yang dibaca baginda dalam sujud, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Banyak lagi variasi istighfar dalam sujud. Boleh nanti dicari di Google istighfar baginda sallam semasa sujud. Akan tunjuk banyak pilihannya. Ada yang pendek, ada yang sederhana, ada yang panjang. Mudah-mudahan Allah selalu mendengar istighfar kita, terutama di waktu sujud ya. Saat yang paling dekat antara hamba dengan Allah adalah masa sujud.
Begitulah dulu. Aku qouli hadza, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina wa arda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma ihfazna min kulli su', Allahumma ihfazna min kulli makruh, fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghits, uktub lana kullal khair, ya latifu ya khabir, ultuh bina fima jarat bil maqadir, wa yassir lana kullal khair, wa hayyi lana kullal khair, biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا أصبحنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. يا حي القيوم وهيئ لنا الفردوس الأعلى. اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى. اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. ومن علينا بالصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بالصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم بارك لنا في رمضان ويسر لنا ليلة القدر. اللهم بارك لنا في شهر رمضان ويسر لنا ليلة القدر. اللهم بارك لنا في شهر رمضان وهيئ لنا ليلة القدر يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.